Oke, oke, guys, oke. Ha, mode tu, guys, ah. Sabalun parjalanan ko dilanjuik mah, guys. Diisi minyak sabanta lu, guys. Dek karano kami ndak do basobok Pertamina, guys. Tapaso kami isi minyak di Pertamini lah, guys. Pertamini, Pertasop kah. Itulah pokoknyo gitu, ah. Posisi kami sabalun malanjutkan rute parjalanan ko mah, guys. Misi minyak kami di siko, guys. Ko tampeknyo. Tampeknyo, guys, pinamo dak takana awak doh. Tapi posisi awak kini alah di Malalak, guys. Cuman kami ado tigo buah Honda ko, guys. Ko, guys, kami lamo manunggu, manunggu. Ko paja ko, ko sia namo ko. Ko nan Jeki Rinaldi tu namo, guys. Nan surang Ganyuik namonyo. Jadi, diisi minyak, ditunggu lah Jeki ko gitu, ah. Lamo lo manunggu itu. Jadi posisi kami kini lah di Malalak, guys. Di video sabalunnyo kan kami dari Sicincin mulai mah, guys. Kini kami lah di Malalak. Cuman di daerah Malalaknyo lo, guys, di nagari Malalaknyo, alun sampai wak ka puncak Malalak tu lah, guys. Nan ado tulisan gadang itu mah, guys, nan di batu karang tu mah, guys, ado tulisannyo Malalak mah gitu, ah. Jadi sabalun awak sampai ka Malalak tu mah, guys, ka puncak Malalak tu, malala awak lu gitu, ah. Jadi sambia malala ko mah, guys, awak tampuah lah jalannyo ko, ah. Jadi untuak warga Malalak, izin kami malala. Izin kami malala. Izin kami malinteh gitu, ah. Jadi iko lah rutenyo kini ko mah, guys. Ancak lo jalan di Malalak ko dak, guys. Ha, barasiah, guys, ah. Bisa bagolek-golek siko, guys, ah. Jadi iko lah rutenyo sanak, untuak sampai wak ka Malalak sanak. Beko tibo di Malalak sanak, wak caliak lo pesonanyo di situ sanak. Jadi kini kami batigo pai ko sanak. Dari Sicincin kami sampai ka Malalak, duo buah Honda. Dek kawan talambek tibo, manunggulah kami di Malalak sambia misi minyak tadi gitu, ah. Jadi kami barangkek untuak dari Sicincin, Malalak, tembus ka Bukiktinggi. Kami tigo buah Honda. Barampek urang kami. Nan tukang baok Honda awak, si Zalkuso namonyo. Awak di balakang, karano awak kameramennyo gitu, ah, sambia mamantau dan maliput parjalanan ko sanak. Jadi nan baduo lai, nan pakai Honda View batas gadang tadi mah, View apo namo tu? Fu. Nan pakai Honda Fu tadi, FU apo namo Honda tu, ah, nan pakai tas gadang tu mah. Tu Ganyuik namonyo tu. Nan pakai Honda, nan gaya Honda Vespa tadi, Honda Matic tadi tu mah. Tu si Jeki namo, Jeki Rinaldi. Nyo konten kreator yo tu gitu, ah. Jadi talambek tibo gitu, ah. Jadi malambek-lambek tibo dak awak tungguan doh, awak taruih lai gitu, ah. Nomor HP dak aktif doh. Dihubungi ndak masuak. Akhirnyo tapakiak, "Di ma, Bang?" je. "Awak lah tibo di Malalak." Kan, "Oi, tunggu Jeki situ, Bang," nyo. Tu lah nan Jeki tu, tu, ah, tu, ah. Nan lampunyo mangijok-ngijok duo buah tu, ah, tu, ah. Ko nyo ko. Tu, ah, nan ka tibo capek manunggu di simpang tu, ko nyo ko gitu, ah. Ndak tibo-tibo lo, den tinggaan lai, nggo tapakiak. Mamakiak di ma, Bang? "Tunggu Jeki situ, Bang." Oi, galadak nongol mah. Betuah. Di balakang Ganyuik namo itu. Ganyuik ko urang Bukiktinggi. Keceknyo nyo urang Bukiktinggi, tapi nyo tingga di parbatasan apo tu nah, di parbatasan Batusangka jo Baso. Nyota se, Wak. Nan Jeki ko urang pasisia, Aia Haji. Salam, Wak, urang Aia Haji, urang pasisia, kok ado nan manonton video ko gitu, ah. Jadi, rute Malalak ko mode ko, guys. Jalan rancak. Ha, bisa maliuk-liuk di siko mbok Honda, guys. Diliek lah ko, ha. Kek tangan aku nan Ganyuik ko, guys. Taruih caliak video ko yo, guys. Ha, saksikan perjalanan ko, guys, sampai wak ka Bukiktinggi, guys. Mano dunsanak Sumatera Barat atau di mana pun berada mah, nan alun pernah manampuah jalan Malalak ko mah, iko lah rutenyo gitu, ah. Jadi, nan alun pernah manampuah jalan ko, ko lah awak liput kini, ko jalannyo gitu, ah. Disok kok step lah. Jadi, apo sanak? Parjalanan ko mah sanak, kami bajalan ari lah jam 4.30 kalau ndak salah dari Sicincin. Dari Sicincin, dari Simpang Tigo Sicincin kami lah jam 4.30. Kemungkinan yo agak malam, agak sore atau malam lah tibo, habis magarib, dakek-dakek ka magarib lah kami tibo bako di Bukittinggi bantuak e mah gitu ah. Jadi prediksi kami bajalan mah, guys. Rancak jam-jam sadiko ko jalan gitu ah. Pencahayaan lai agak rancak, sudah tu lai ndak silau doh gitu ah. Tu modelnyo tu ah, urang baduo tu ah, ha, bapacunyo di muko, bapacu di muko, ha. Mantang-mantang jalan rancak, nyo pungkang bapacu baduo gitu ah. Nan tas gadang ko, apo lo ko, gegeh lo mbok Honda ko sanak. Nyo pamain tong setan ko. Ha, ha. Pasal-pasal malam ah, nyo cok tu mamain Honda di tong setan tu. Ko antah apo lah namo nagari ko sanak ah. Eh, salah awak. Namo nagari Malalak tadi, eh. Cuman namo dusunnyo antah ko lah gitu ah. Jadi, untuk rute ka siko ko mah sanak, lumayan lah sanak, lai ndak rami-rami bana doh gitu ah. Jalan rancak lo. Jadi, kalau untuk pai apo, pai basantai-santai sanak mah. Kalau lalu Padang Panjang sanak, pai Bukittinggi mah. Nan partamo macet, nan kaduo, pandakian Silaiang tu kadang-kadang awak ado-ado jo kendala, kandak apo lah, kecelakaan lah, kandak anu lah, itu lah gitu ah. Pokoknyo partamo macet lah gitu ah. Macet. Kalau ka siko ndak macet doh sanak. Cuman, kalau lalu ka Malalak ko sanak, kalau hari hujan, agak hati-hati lah saketek. Karano Bukik Malalak tu acok longsor. Jadi, itu nan ditakuiknyo dek urang. Kalau lalu Malalak tu, kalau longsor, lah tabedo dek nyo. Tabedo dek nyo, ndak bisa lalu lai. Tapi kalau untuk di Malalak mah sanak, untuk cuaca hujan, biasonyo alat berat ado disediakan di situ tu. Di Kabupaten Padang Pariaman ko, padihnyo gitu ah. Kalau ado kendala nan ka manimpa apo sagalo macamnyo, standby-nyo alat di situ gitu ah. Jadi macet ko ndak lamo doh gitu ah. Ha, model tu. Ha, bakarajo lah alat kan, ha, baru bisa lewat liak. Ha, tapi pasan untuk dunsanak mah, untuk dunsanak nan manonton rute Malalak nan tembus ka pasisia, nan tembus ka Bukittinggi kini ko mah. Ha, itulah pasan wak cieknyo sanak. Kalau hari hujan, ha, yo berhati-hatilah untuk lalu rute Malalak ko sanak. Karano acok longsor gitu ah. Ampia samo jo aponyo, jo Sitinjau Lawik, rute Sitinjau Lawik. Agak gamang-gamang wak, agak tagak-tagak bulu wak kalau lalu siko gitu ah. Kalau untuk di Sitinjau Lawik, lai agak rami saketek gitu ah. Kalau untuk di siko, pajalanannyo agak langang saketek sanak. Agak langang saketek, kalau sorang-sorang bonda siko ko ah, yo agak apo tek, agak pacah yo paruiknyo tek. Tapi kalau malam eh, kalau siang tu selaunyo kan, apalagi kok ado lo bebeb kan. Eh, mamacik lo bebeb ko ni. Eh, alah, antahlah ya den. Ndak kato ka dibaco lai doh. Jam bara ka tibo lah babang, cek eh. Wak nikmati perjalanan ko, cek eh. Ha, model tu ah. Ha, kuah. Tu nan Jeki ni, ni muko tu ah, sibuk mambuek video, ha, sibuk. Sibuk mambuek video, sibuk lo nyo mambuek video gitu ah. Ha. Kalau awak mambuek video sanak mah, ha, lai ado apo wak, lai ado tukang bawa onda gitu ah. Ha, agak slow awak saketek kan. Kok nyo tu ah modelnyo ah, ha. Nan kanyik malayok-layok, tas gadang tu diampennyo ka jalan tu lah, ambek karajo deh. Tapi kalau untuk si Ganyuik ko ndak diragukan lai. Nyo lah pambalap, pernah dapek juara mambalap sanak. Pernah dapek juara duo dah juara satu tu ah. Kecek inyo eh, tapi nan nampak awak ndak. Eh, baesek lo kapalo kawan. Gadang lo kurang aja Ganyuik ko. Tu ndak tahu Jeki ko mah, kok tahu Jeki ko jampok jape tu mah. Jeki ko nyo mantan urang Bagak Salangang lo. Ha, ko sanak. Ha, yo lasuah jalan Malalak ko sanak, yo lasuah, lasuah bana wah. Ondeh. Sero misok okok dah ko. Ha, tu ah. Ha, tu. Alah, alah, alah pernah sanak lalu siko? Kalau sanak nan lah pernah lalu siko, ha, silakan komen. Nan alun pernah lalu siko, silakan komen. Ha, nan alun mancubo lalu ka siko, lalulah ka siko tu ah. Ha, nan alah pernah lalu ka siko, pengen lalu siko liak, ndak lo do larangannyo do gitu ah. Model tu ah. Model tu carito kini tu mah sanak. Jadi mah sanak, iko lah detik-detik awak ka tibo di Puncak Malalak, sanak. Iko lah detik-detik awak ka tibo di Puncak Malalak. Jadi, dek video ko apo, sanak, dek video ko talalu panjang, sanak. Awak tutuik sampai di siko lu, sanak. Nanti wak lanjutkan dengan video terbarunyo, sanak. Video kelanjutannyo gitu. Nan alun manonton video sabalunnyo, buliah tonton. Oke, sanak.